Tuzing a thawh ṭhan ni ceu dawh zongah hi ti bantukin minung hi vial hmun khat ah kan i pum khawm kho. Bian siseh hlan siseh thazaang peknak kan neihmi pin lei ah inn kan rak umnak cio zong in ngai kho ding in caan ṭha kan hmuh ṭhan rihmi hi Pathian cungah hin lawmhnak hi chim cawk lo kan nei ko timi kha van chim ṭhan ka duh. Le tuzing caan hi ruah lo bantukin keimah kha caan tlai thok thlacam ka van si tikah khan zeitik caan poah ah Pathian cu Jehovah Jireh tumcap Pathian a si ko le a sining paoh khan kan van hmang ko lai i kan thiam lonak um sila ruah zia rak kan thiam lo timi zong kha van chim ṭhan ka duh. Bible ka van rel ta lai. Job a ngan pakhat a hme panga nak le paruknak kha ka van rel lai. Cun an puai kha a dih tikah Job nih khan a auh hna i a thenh hna. Zingfa tein a tho i an milu tling te khan khangh thawinak a pekchanhpiak tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun aa thawh i, Ka fapale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn. Cun Pathian fapa hna cu Bawipa hmai i an chuah ni a hong phan i Satan zong an sinah a ra ve. Bawipa nih kan Cathiang relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Hi Baibal hi tuzing a thawh ṭhan ni ceu dawh hringtu nu le upat peknak ni ngelcel ah zei ah dah ka van i thim duh ti ahcun hi caan kan phak hlan ah hin ka thinlung ah chuak ngaingai mi a si. Zumtu kan si hnu zongah hin caan tampi cu khititi a leng mithmuh i zu kan va ding sa kan va ei theng lo zongah kan thinlung kan ruahnak nih siseh kan hmur kan ka kan chimnak nih siseh Bawipa he a hlat caan a tampi. Sihmanhsehlaw Jesuh nih kan thinlung chungah a thisan amah dawtnak a kan hngalhter, a thisan a kan pek cang bantukin nifatin kan nunnak ah amah Jesuh thisan lila i put in zingfa tein sual raithawi lengmang hi kan herh ko. Hin hin hnangam lungdaihnak a kan pek timi ka thinlung ah a chuak. Cun kan fanu kan fapa hna ca zongah tuah ding a si timi hi ka thinlung ah a chuak ngaingai. Cu he pehtlai cun tuzing caan Bawipa thawh ṭhan ni ceu dawh hringtu nu le upat peknak ni zongah thar tein a hung chuak ṭhan mi cu Job nun ṭhiamṭhiam hi a si. Job nih zingfa tein a fale nih sualnak zong an tuah, an thinlung an ruahnak zong nih Bawipa hi a lung a lawmhter ko lo in a um ko lai dakaw tiah ruahnak a neih tikah a fanu a fapa hna caah zingfa tein an milu tling tein rial in khangh thawinak a tuahpiak hna bantukin hringtu nu le upat peknak ni kan van phak tikah hin hringtu nu le nu zong nih biatak tein hringtu nu le kan sinak he hngalh in dirhmun kan sinak he hngalh in fanu fapa caah siseh vale caah siseh thlacam piaktu nu chinchin kan si timi hi ka thinlung ah a chuak. Cun a pahnihnak ah zeidah a chuak ti ahcun Job hi Pathian nih amah tluk in vawlei ah miding an um lo, ka lung ah ka tongmi an um lo tiah a timi bak a si le Job cu a fanu a fapa nak in cun zohchunh awk a tlakmi a si tikah atu a hringtu nu le upat peknak ni kan phan. Hmai tawmpal han chuak in hringtu pa le upat peknak ni kan phan lai i hringtu nu le pa hna hi kan fanu kan fapa Khrihfabu sin zongah zingfa tein an milurel tling tein sual raithawinak Pathian sinah a tuah piak lengmang mi nu le pa kan si bantukin Job bantukin kan fale hna caah kan nun zong a thian i zohchunh awk kan tlak awk a si ko hna hi ti hi ka thinlung ah keimah thazaang ka laknak a si. Tette ka van khan pah pehpar he in kan nih GCBC Khrihfabu nu le vialte hna zong nih nihin ni ah Bawipa thawh ṭhan le ceu dawh ah hringtu nu le upat peknak ni thawh ṭhan le ceu dawh kan phakmi hi Pathian nih vawlei ah hringtu nu le a kan sermi hi ser sawhsawh bak kan si lo. Chungkhar fale khim le ṭam zohtu lawng si loin an ca hrangah thlacam piaktu Pathian nih kanmah hmang in hin hringtu fale innchungkhur khar i thluachuah pek a duhmi a si timi te zong kan thazaang pek ka van in duh hna. Tampi lawmhnak ka nei. Atu cu kan thoknak ah keimah nih thla ka van cam lai. Hallelujah! Lianngan bik kan Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min lianngan thangṭhat si ko seh. Sunpar upat thangṭhat le lianngannak vialte na tas dih ko hna seh ka Pa. Tuzing caan na thawh ṭhan ni ceu dawh hi minung lei kap i kan zoh tikah cun ngaihchia ngaingai a si ko. Zeicahtiah kum dang tawn ah cun ka Pa, atu bantuk nangmah thawh ṭhan ni ceu dawh hringtu nu le upat peknak ni le caan kan phak caan ah cun hehmatiah nu tete hna hla kan cawng, kan i tim tuah maw ka Pa, caan hna ṭha tein kan hmang i ka Pa, lunglawm thanuam tein hmunkhat te kan i pum tawn. Sihmanhsehlaw vawlei cung duhtlin lonak ruangah hmunkhat ah kan i pum kho lo. Sihmanhsehlaw maw ka Pa, nangmah thlarau lei kap i kan zoh ahcun kan ngaih a chia lo. Hi ti bantuk tein maw ka pa kan thinlung ah thlarau biakinn na sak i maw ka pa tu zing caan zongah minung hi tu vial maw ka pa hi bantuk online in thazaang pe kho ding in caan ṭha kan sersiam piak ṭhan tu hi nangmah na si caah na hmai ka lawmnak bia chim cawk lo kan nei ko. Cun tu zing caan ah kan tuah kan sernak vialte hi nangmah nih sunparnak co law a kan ngaitu maw ka pa chungkhar Khrihfabu kip zong nih thazaang an rak lak cio nak hnga ding caan na sinah thla ka cam. Nangmah nih tu zing caan na thawh ṭhan ni ceu dawh hi ti bantuk hring ti nu le upat peknak nih na kan phakter bantukin kan tuah kan sermi vialte hi nangmah nih sunparnak co ko tiah hi bia tlamtlinnak a neitu Khrih Jesuh min thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian nung. Caan cam ah sining kal ko lai tampi lawmhnak kan nei. Hi bantukin nu le hna upatnak mi caan sunglawi hna zong a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A hmasa bik ah nu le vialte sami hna upatnak kan in pek hna. Thluachuahnak Pathian nih in pe hna selaw nung ka saunak ngandamnak in pe ko hna seh. Atu cu praise worship lei in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai i a bawm khomi kha a dir khomi kha kan dir hna lai i hla in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. A pakhatnak ah Khrih cu ka caah a za timi in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Khrih. Pahnihnak ah Thlarau le Biatak timi kan pe rih hna lai. Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmah velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh nangmah lei in hohmah velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Thluachuahnak pe ko hna seh. Siacun Baibal ca ka van kan rel hna lai. Matthai ngan 12 hme 22 in 32nak tiang kha si lai. Matthai ngan 12 hme 22 in 32. Jesuh le Beelzebul rel ṭi hna sih. Cun Jesuh sinah cun mipa pakhat khuachia nih a tuah ruangah a mit a caw i holh kho lomi kha an ratpi. Jesuh nih cun a rak damter i cucaah holh kho i khua zong a hmu kho. Mizapi cu an khuaruah a har i, "Hi pa hi David fapa a si sual hnga maw?" an ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu Farasi mi nih an theih tikah annih tu nih cun, "Hi pa hi khuachia a ṭhawl khawh hna cu an bawipa Beelzebul nih a bawmh caah a si," an ti. An lungchung i a ummi ruahnak cu Jesuh nih a hngalh caah annih cu ram pakhat cu a chungah anmah le anmah aa domi bu an um ahcun cu ram cu saupi a hmun kho lai lo. Cun khua pakhatkhat anmah le anmah aa domi bu an um ahcun a dir kho lai lo. Cucaah Satan pennak chungah hin bu khat le bu khat an i doh ahcun cu pennak cu aa ṭhen dih cang a si ko caah tuante ah a rawk ko lai. Nannih nih nan ka thawh i khuachia ka ṭhawl khawh hna cu Beelzebul nih ṭhawl khawhnak nawl kha a pek caah a si nan ka ti. Cucu va si sehlaw nanmah zultu hna kha tah aho nih dah ṭhawl khawhnak kha an pek hna? Nanmah zultu lila hna i nan tuahnak nih pei nan palhnak cu a langhter ko hi. Nan timi hi a si lo. Khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian Thlarau a si i cu nih cun Pathian Pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter. Cu hleiah zeitindah miṭhawngpa inn cu amah kha an ṭem hmasa lo ah aho nih dah an baoh khawh lai i a thilri cu an lak khawh lai? Keimah a ka ṭanh lomi cu ka ralmi an si. Pumhkhawmh a ka bawm lomi cu ṭhektu an si. Cucaah hihi kan chimh hna, minung hi sualnak zeipaoh an tuahmi le thil ṭhalo an chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia ṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmaichan ah siseh, ngaihthiam khawh an si lai lo. Mi Fapa ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmaichan ah siseh, ngaihthiam khawh an si lai lo. Kan dihlak thlacam hna sih. Hallelujah tu kan Pathian Bawipa hmasabik na min thiang thangthat um ko seh. Na fale hna liamcia kan nunnak lamthluan vialte lam na kan hruai i Bawipa vawlei nih a neihmi harsatnak zawtfah ṭihnung ral phun zakip na kan khamh i nihin ni thiang ka pa hringtu nu le ni Bawipa caan ṭha caan sung a sunglawi tukmi caan chungah lam na kan hruai ṭhanmi kan hmuh tikah kan i lawm. Na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa tuzing caan ah hin na fale hna Bawipa nangmah thangṭhatnak ah a rami hna nih Bawipa kan neihmi Bawipa thluachuah na kan pekmi chungin. Ka pa chaw le va tlawm te zong na hmai kan rak chiah. Bawipa hika hmun a ra kho lomi si hna seh. Bawipa hika hmun a ra khomi kannih vialte Bawipa a thar in na thluachuah ka pa kan co ting khawh ṭhan nakhnga dingah Bawipa na sinah thla kan cam. Dawtu kan Pathian Bawipa hi bantuk in ka pa pekchanhnak thinlung Bawipa nei kho zungzal mi kan si khawh nakhnga ding zongah Bawipa nangmah nih kan thinlung a fakpi in rian ṭuan ko. Bawipa na thluachuah hi ka pa Bawipa damnak na kan pekmi thawng in kan hmuhmi a si zia zong fiang tein kan hngalhter ṭhan law Bawipa hi bantuk in peknak thinlung a nei kho rih lomi hna zong nih Bawipa ralami caan ahcun nangmah pek duhnak thinlung an neih khawh ṭhan nakhnga ding zongah ka pa pumpak pakhat cio fim kan chim ṭhan ko. Bawipa kan chaw kan nunnak kan caan vialte nangmah kut cung kan chanh nangmah nih a ṭha bik in thluachuah kan pek piak le kan cohlan piak ko sawh tiah na sinah zaangfah nawl bu in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. A hmasa bik ah nu le vialte hna upatnak kan pek hna. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik. Sunghno ka nu na dawtnak cu Thi a sareu ti tiang rian hrang ṭuantu ka nu. Na dawtnak cham khawh ning um lai lo. Bawipa dawtnak hmun zul in a nungmi kan si khawhnak hnga thla na cam. Mui le samraw ti tiang rian hrang ṭuantu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw ka nu kan dawtu na fa kei ca na daw bik. Sunghno ka nu kan dawtu Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Na fa dawt nih thla kan campiak. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik. Sunghno ka nu na dawtnak sung. Thi la sareu dih tiang rian hrang ṭuantu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak zul in a nungmi kan si khawhnak hnga thla na cam. Mui la samraw ti tiang dirkam pengtu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw ka nu. thluachuahnak in pe chin seh. Na fadawt nih thla kan campiak. Na dawtnak thamcanak na cawnpiaknak hi nifate ka zul lai. Oh, ka nu, kan dawtu. Hello. Tuzing Bawipa thawhṭhan ni ni sunglawi Mother Day nu le upat ni caan zong dam le lawm tein a kan phaktertu kan biak kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. A biakinn tuchun tuni hna ah keimah hi bantukin ni sunglawi ka hung dir tikah hin kamkhat lei i minung sinak i zoh ahhin cun kan tling lo ngaingai sihmanhsehlaw Bawipa bia a si caah hi hmun ah hin ka rak dirnak a si. A bikin caan a ka siaherhtu ṭuanṭi hawi Khrihfa upa le pastor nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti zong kha a hmasa ah van chim ta ka van duhmi a si. Le tuchun ni hi a sunglawi hringhran a bikin nu le vialte hna zong Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Happy Mother Day Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha hmasa ah van chim ta ka van duh. Vawlei zawtfah tlangrai ruangah hi bantukin a liamciami caan chungah kan hman tawnmi sunglawi taktak in kan hman tawnmi ni sunglawi hna kan van zoh tikah tuchun ni ahcun nan ṭhutnak vialte kan van zoh tikah hin mitthlam lawng in kan in hmuh khawh hna. Mitthlam lawng ah nan cuang. Kum dang ahcun khawmh lai ah timhtuahnak nganpi nan van neih i kan nu le pawl zong naizi cheu hrawnghrang nan van i timhtuah nan van i timhtuah hi angki te le hi hni te kai hruk ahhin cun kai rem ko la nan van i ti nan van i eih thul nan van i phoih thul cui nan van i timhtuah i nai cheu hrawng timhtuah hnu ah Bawipa tlang thiang ah hi bantukin sunglawi taktak in nan rak phan caan te hna kan van kan van ruah ṭhan tik cu i nan hong phak i pangpar a rang te le sen te kan van in ton hna biakinn chungah nan van ṭhutmi kan van hmuh tik tu chun ah kan in hmuh hna lo tikah hin thinlung in cun ngaihchia sihmanhsehlaw Bawipa nih a bia kan hrawmh nan ṭhut nan tonak te mitthlam in kan in hmuh ko hna nan ṭhut nan tonak cio ah Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha hika lei hin van chim kan van duhmi a si. Le tuchun ni hi caan a tawi khawh chung hman khawh kai zuam lai. Le online i thawngṭha chim hi a bik in nu le deuh le puitling deuh lawng nih hin online hin cun ngeih a si tikah hin tuchun ni hi fale kong tam kan chim lem lai lo. A bik in kan nu le kong tu kha thawngṭha kan chim hna la ti zong kha hmasa ah van chim ta ka van duhmi a si. Le tuchun ni ah i ruahṭi hna usih tiah Baibal thiang kai thimmi kan van rel ta hna lai. Paul nih Timote sinah a kuatmi cakuatnak pahnihnak in a si lai i Paul nih Timote sinah ca a kuatmi pahnihnak a ngan pakhat a hme pathum khan kan van rel lai i kan duhnak tiang kan van rel lai. Pathum zawn khan kan ot lai. Kan pupa hna nih an rak biak bantukin kei zong nih lungthiang tein ka biakmi ka Pathian cu chun he zan he ka thlacam i nangmah kha Nangmah kan theih fate kaa lawm zungzal. Na mitthli kha ka philh lo i lunglawmhnak in ka khat. Lunglawmhnak in ka khah nakhnga nangmah hmuh cu ka duh hringhran. Na pi Luz le na nu Judith nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Biathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah van i ruahṭi hna usih tiah kai thimmi cu kan kal colh ko hna lai i a pakhatnak ah biathiang chungah kan relmi Paul nih Timote sinah ca a kuatmi zawn te ah khan pakhatnak ah hin van kal ka van duh. Le Timote cu a nu hi Zunit a si i Timote nih Timote Timote nih Timote kha Zunit zumhnak in a nu Zunit zumhnak in a cawm i thuk deuh i kan van kal a si ahcun Zunit i a nu cu Luz a si. Luz nih a fa Zun, uh, Zunit kha zumhnak i a cawm bantukin Zunit zong nih khan a fapa Timote hi zumhnak in a cawm ve ti kha hika Timote cakuat chungah hin kan hmuh khawhmi a si. Le nu le hna zumhnak in fale cawm hi a biapi zia hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Le cheukhat nu le ve cu uh, fale hi vawlei fimthiamnak i rinh in fale hi cawm an timh tawn hna. Cun cheukhat nu le ve nih cun Bawipa bia i put in fale hi an cawm hna i a donghnak ah cun rian a limtu taktak hi Bawipa hi a si tawn ti kha hika hin Filipi chung zongah hin hika hin a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a um. Le tuchun zongah chim ka duhmi cu nu le hna hika Bible biathiang chungah in kan hmuhmi hi nu le he tampi an um. Zumh awk a tlakmi, zohchun awk a tlakmi hi tampi an um. Cu lakah cun an min van lak ka duh ka van duhmi hna cu hika hin Samuel nu te hna hei ti bantuk cu khawh in cun Moses nu te hna, tipil petu Johan nu te hna hei ti bantuk cu khawh cun Jesuh nu Mary hei ti bantuk le Kanaan mi nu te hna hi zumh awk tlak in a rak nung i fale caah teminnak nganpi a rak ing i cuticun thla an rak cam ti kha hika hin kan hmuh khawh hna. Le hi hna kong hi van chim tikah hin an kong hi an dihlak te kan chim si ahcun tampi caan a lak lai caah hin a bik in nu le pa hna nih cun mahi hna kong hi cu kan theih dih ngawt lai i a liam ciami caan chungah zeitluk in dah an rak tem in i zeitluk in dah zohchun awk an rak tlak a sinak kha hika hin a biathiang chungah hin tampi kan hmuh ko caah khan hi kong hi tampi kan chim ti lem lai lo. Le kha tikah hika zawn ah van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu hika zawn ah hin Monica kong te kha pakhatnak ah van chim ta ka van duhmi a si. Le Monica hi Khrihfa tuanbia ah minthang pakhat a si. Khrihfa tuanbia minthang pakhat a si tikah a fapa Oka a fapa Augustine a si i cun a vapa hi Pathian thei bak lomi Pathian a hngal bak lomi lawki mi a si. Sihmanhsehlaw Monica nih cun Pathian sinah thla a cam lengmang le thla a cam lengmang tikah cun a vapa zong cu Pathian a thei i tipil zong a ing ti kha kan theih tuanbia ah. Cun a fapa Augustine zong hi Pathian thei duh lomi a si tikah hin amah hi cathiam ngai le mifim thiam ngai a si ko nain Pathian hi a thei lo. Sihmanhsehlaw a nu Monica nih cun Pathian sinah thla a cam lengmang i a khup ai bil lengmang i mitthli he thla a cam tikah cun a nu mitthli cu a tho ṭhan i a fapa Augustine cungah bia a chim ti kha kan hmuh. Cucu zei ah dah kan hmuh ti ahcun inn car lei i dum chung i a ṭhut lio ah khan ngakchia aw pakhat nih kha mipa na pawng i a ummi ca te kha van char law van rel tuah tiah ngakchia aw in a theih tikah a theih tikah cun cu ca te cu a van lak i cu ca te cu a van rel tikah cun Rom a ngan 13 a hme 13 zawn kha a rak si i cu tikah cun amah zong cu hrintharnak a hmu i tipil zong a ing ti kha kan theih. Le tuchun ni ah chim ka duhmi cu hika hin di nan theih tukmi kan fale nih cun tampi nan theih la. DL Moody nih khan a timi cu zeitindah a rak ti ti ahcun vawleicung nu vialte hi ka nu tluk in ka nu bantuk in um hna sehlaw cu vawleicung ah hin thonginn a hau hnga lo tiah a rak ti. Le cucu a chung van zoh tikah cun zeitluk in dah a nu nih hin zeitluk thuk in dah va le ca le innchungkhur khar ca hin thla a cam ti kha chim hau loin hika hin thinlung i van ruah tikah hin a fiangmi a si ko. Kha a si ah teh nu le hna nang fale caah zei ro dah na roh ve lai? Zei ro dah roh ve ding in nai timh? Lairam ah cun cheukhat nu le pa nih cun a nei deuhmi nih cun sia he, caw he, leikuang he, inn ṭha he fale hi ro ah an roh tawn ko hna. Asinain Bawipa ai tel taktak lo i Bawipa i a umpi lomi hna fale cu cutluk in sui sui ngun chawva he an roh ko hna zongah an donghnak kan zoh tikah hin cun kha sui ngun lila nih khan fale he a hrawk hna i cheukhat fale le bang cu nunnak tiang hmanh a liam. Suingun chawva i a rak rohmi hna nih cun cuticun Bawipa tel lonak hmun ahcun a donghnak hi zoh tikah hin ai dawh lo hringhran. Sihmanhsehlaw Bawipa bia ai put in fale a cawm i fale nun ah Bawipa bia a kheih in a kheihmi hna le fale sinah Bawipa bia cawn duhnak thinlung a neihtermi hna nu le nih cun fale kha an ṭhan len tikah khan Bawipa bia an thinlung chungah a caam i Bawipa bia in an ṭhang i Bawipa bia cawn duhnak thinlung an nei i a cheu cu Baibal sianginn zong an kai, a cheu cu Pathian rian an ṭuan, anmah le an si khawh tawk te le anmah le an ti khawh tawk tein Pathian rian an ṭuan tikah cun an fale sinin zeidah a lang tiah cun bochan awk a tlakmi fanu fapa an chuak. Cheukhat cu pastor rian hna an chuak. Ni ni han zoh hna hmanh usih. Pathian nih a kan dawt ve le tu ah hin kan pu kan tawk lo piin hi American hna han kan hong phan ve kan nih rual hi. Hika kan hong phak tikah hin holh hmanh kan thei huaha lo. Cu lio caan zongah tuak hmanh u law kan pale tete le pastor cheukhat hna Pathian rianṭuanmi tete hna kan sinah an rak ra i thawngṭha in kan chimh i kan sin te hna an rak phak khawh i Pathian bia an rak kan chimhmi te hna hi zoh tik Lairam Pathian rian a ṭuanmi zong kan sin an rak phak i kan sin te hna i thawngṭha tete an rak kan chimhmi te hna hi an nun hi zoh tikah hin an chung an zeitluk in dah nu le nih hin fale caah hin zeitluk in dah an rak pil ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Bawipa nih a kan dawt, zuat ram i ummi khuasami hna, hika ram a rak phanmi, Pathian rianṭuanmi zeimawzat an rak phan. Hi hna zong hi lawm hna usih. Hi hmun te an rak phak khawh i Pathian rian an rak ṭuan i hi hmun i kan sin i thawngṭha in kan chimmi te zong hi hlan lio ah cun cheukhat nih cun zeimawzat nih cun laksawng fangkua hra te zong rak pek hna a si. Nikhat hnu nikhat in caan a kal deuh lengmang i atu hi laksawng pek hna um ti rua lo hlah ka ti. Cucaah cun kan sin a rak phanmi pastor rianṭuantu tete hi daw hna usih. Laksawng zeimawzat te zong pe ve hna usih la an tlun tikah zeimawzat te he zong khin khua le tlung ve hna tlung ve hna seh. Thlantlang Hakha hrawng ah ka theih tawnmi cu an chimmi cu zeidah a si tiah cun Pastor Zuat hrawnghrang ramdang i a kalmi hi cu an tlun ah hin tlawmpal he an tlung le inntung pakhat bunhnak hrawnghrang te he cun an tlung ko tiah khin cheukhat nih khin an chim an rel tawn hi ka theih. Bawipa nih thluachuah a pek hna. A liam ciami caan chungah harsatnak nu le pa i an tem innak vialte kha an tem innak vialte kha Bawipa nih thluachuah a pek hna le hi bantuk i mi hmai hna i Pathian bia chim kho dirhmun le khi dirhmun i an dirmi hna hi minung sinak hna in kan hngar sual hna hnga maw? Nu le pa nih hin zeitluk in dah an caah khan thla an rak cam ti hi tuchun ni zong ah hin thei ve hna usih ti hi ka duh. Cucu Bawipa nih thluachuah a pek hna tikah cun a liam ciami caan chungah nu le hna nih thlaza an camnak le Bawipa sin i mitthli an i thlaknak cu fale sinah khatakhan a lang i nihin ni zongah zeimawzat cu pastor kan sin zeimawzat tete zong an hong phan. Hi zong hi Bawipa thluachuah a si. Bawipa nih a dawt hna, Bawipa nih a hman hna. Cucaah cun tuchun ni ah chim ka duhmi cu nu le vialte hna nin ni ah hin Suingun chawva ro a timmi hna nih cun a donghnak ah cun ngaihchiatnak ah a chuak tawn. Cucaah cun nu le vialte hna nihin ni ah hin cah kan duhmi hna cu Bawipa bia tu kha i put ko u law Bawipa hmai tu ah khan kun u law khai nan kunnak aw le nan retheihnak vialte le fale ca le innchungkhur kar ca i thlaza nan camnak vialte kha Bawipa nih hin a philh lo. Bawipa nih hin a theih ko. Kam khat lei i van kal ahcun US ram level i van chim a si si ahcun cheukhat vale hi zuding sai zong kan um. Cheukhat fale hi chimh ngai lo zong kan um. Chim khawh lo zong kan um. A caan caan ahcun nu le nih hin an ti tawnmi ka theih tawnmi cu kei ka fanu kei ka fapa cu ka chim kho lo. Ka chim zongah zei bia ngai lo, zei ah ka rel lo. Kanmah lawng hlah kaw, kanmah nupa lawng hlah kaw, a pu kan auh, a ṭang kan auh le a pu le a ṭang hma zong nih an chim len le zeiti hmanh an chim kho lo, an rel kho lo. Ka chim kho ti lo kei cu. Ka fanu fapa ka fapa hai ka ti kho ti lo. A duh la mah um pa um va um seh tiah cheukhat nu le pa hi ka bantuk ka timi zong kan um men lai. Asiloah kam khat lei ah kan vale hna zong van zoh tikah zu an ding, a caan caan ah sa an ei tikah cun kha thaizing na ding ti lam ma thaizing na ei ti lam ma na ti ti la maw thaizing na din ṭhan na ei ṭhan si ahcun za seh tiah khatakhan cheukhat nu le nih cun vale zong i ti le fale sin zong ah khan khatakhan a chimmi hna kan um sual hnga maw? Tuchun ni ah hin chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan dawt. Bawipa nih vel a kan ngeih. Bawipa nih an dawt hna. A si ah teh na fanu na fapa cungah khin a kut chuan in ka fa Bawipa nih an dawt ko tiah a caah khin teh thla voi zeizat dah na cam i a caah khin teh mitthli voi zeizat hi dah na thlak voi zat hi dah na va caah hin voi zeizat hi dah thla na cam i a cal dom hin na va caah hin thlaza na cam ti kha tuchun ni ah hin nu le zong rak i ruat ṭhan hna u. Van i ruat ṭhan hna u sih. Kan nunnak i innchungkhur khar kan nunnak ah hin zeitluk in dah va le ca le zeitluk in dah fa le ca hin zeitluk pil in dah thlaza ka cam ti hi tuchun nan nunnak cio ah khan rak i check u ti zong kha a hmasa ah van chim ta ka van duhmi a si. Cun a pahnihnak ah van chim ka van duhmi cu zeidah a si tiah cun Susanna Wesley kong hi van chim ta ka van duhmi a si. Susanna Wesley kong hi hringtu Susanna Wesley hi amah hi England rammi a si. Kum thongkhat le zaruk le sawmruk le kum kua ah a chuak. A pa hi sibawi a si. Fa 25 an neihmi hna lakah Laiholh i van i hlan si ahcun a hniang bik, a ngakchia bik a si. Cu tikah cun amah cu kum 19 a si ah hin va a ngei ti si. Le kum 19 a si ah hin va a ngei i a vapa hi pastor a si ti si. Le kha tikah Pathian nih fa a pek hna i Pathian nih fa pahlei kua a pek hna ti si. Fa pahlei kua a pek hna i cu chungah cun pahra nih an thi ta ti si. Le van ruat hmanh u law nu le hna mah fale chung chuak nga taktak hna hi bantukin ruak hra van vui hi cu a ol hrimhrim la lo. Cu lawng cu si loin pakhat hi kum ruk chung holh kho loin a um ti a si. Cun pakhat bak hi mi tlamtling lo a si ti a si. Cun pakhat hi nu hi zei kan ti la chim ngai lo ngai in a um i atu holh i van hman si ahcun lakfa tiang a pawi i pa zong nih khan an ṭhi duh lo i cuticun a fale chungah an um ti si. Le an pa hi sawi le pastor a si tikah khan pastor pa nih thawngṭha a chimnak ah khan Khrihfabu nih an i koih ciammam i Khrihfabu cungah buainak a chuak i kha tikah cun Khrihfabu chung buainak a chuah tikah cun a donghnak ah cun an inn an lo tiangin an ṭhehpiak hna ti si. Cu lawng si rih loin harsatnak in an khat zeihmanh neihmi an nei ti lo tikah cun mi do an cawi i do an cawinak ah leiba hmanh an cham khawh ti lo tikah khan thong tiang in a tla ti kha a si. Le tuchun ni ah hin cucu zei ruangah dah ka chim duh? Cutluk in cun harsatnak harsatnak nih a khuh ko hna. Sihmanhsehlaw Susna Watli nih cun zei bia dah ai sungphiatmi a si tiah cun nikhat ah voihnih thla ka cam lai tiah cucu ai sungphiat. Cu tikah cun nikhat ah voihnih in thla a cam i Thla a cam zongah hin a fale kha mah hi puan kai khu ah hin cun thla a cam ti kha ka hngal u tiah a fale zong a chimh hna i Susana Wadley cu nikhat ah voihnih peng in thla a cam ti a si. Le kha tikah Bawipa sinah kha khan a kun lengmang le Bawipa sinah thla a cam tikah cun Susanna Wadley cu a nun chungah khan Pathian nih thluachuahnak a pek i a fale chungah minung pathum nih Pathian rian an ṭuan i pakhat cu Reverend Samuel Wesley a si i England ram ah minthang pakhat ah ai chuah. Pakhat cu Reverend John Wesley a si i amah zong hi vawlei ah minthang ai chuah i voikhat thawngṭha a chim ahhin million pakhat reng lo nih an ngaih. Voikhat ai khawmmi hi minung thong sawm thum reng lo nih cuticun a bia an ngaihmi a si. Cun a pathumnak pa hi Reverend Charlie Wesley ti a si i amah hi nan theih tukmi atu i Khrihfa hlabu kan sakmi chung zongah hlaphuahmi ai tel. Hla fung thong kua tiang phuah khawhnak Bawipa nih a pek ti hi kan hmuh. Le tuchun ni ah chim ka duhmi cu nu le hna harnak tong ko hmanh u nan lung dong hlah seh. Tuanbia pakhat chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun mipa pakhat pa te hi a um ti si. Le cu pa te cu zuding sa ei in a um tikah cun zu a ding, sa a ei, kha tikah pawngkam le khawi le kom vialte le khuami vialte nih hin a ṭih in an ṭih. Zuding pa an ti, zei ah an rel lo. Cuticun khua a sa i voikhat cu inn ah a hung lawi ti si. Le kha tikah a hung lawi tikah cun a nu sin a hung phan i a nu sin a hung phak tikah cun a nu nih a thawhmi cu ka fa mi vialte le khuami vialte nih hin in daw hna hmanh hlah seh. Kei cu ka thisen in kan hrinmi ka fa na si. Keimah mithmuh ah hin cun nangmah nak i ai dawhmi hi an um hrimhrim lo. Nangmah hin ai dawh bik ko. Ka caah hin na sunglawi bik ko. Ka fa kan dawt tuk. Mi nih zei ah an in rel lo zongah keimah nih hin cun kan dawt tuk ko tiah khan a fapa cu a rak kuh ti si. Le kha tikah cun a fapa nunnak ah cun thinlung thlennak a chuak i a fapa cu cu ni thawk cun ai thleng i hlan lio i a tuahmi vialte hlan lio i a din rak eimi vialte kha a kal tak ti kha tuanbia ah hin kan theih bal. Le tuchun ni zongah chim ka duhmi cu nihin ni ah hin nu le hna nan awthlum. Nu le hna nan thlacamnak hi zeitluk in dah a biapit? Zeitluk in dah a sunlawi? Nu le hna bochanmi nan si hi zeitluk in dah i theih nan herh. Bochanmi nan si, zohchun awk tlakmi nan si, innchungkhur kar ah zeizong vialte a tawhtlaimi nan si zia hi tuchun ni zongah nu le hna i thei u. Nu le hna i hngalh hna u si. Nu can taktak ka si hi, keimah um lo cun zeihmanh a si kho lo hi ti hi nan thinlung chung in nan i theih i cu nan nunnak nih zeizong vialte kha nan tei i Pathian sin i thla nan cam lungsau in nan um a si si ahcun hi vialte hlawhtlinnak hi nanmah kut cungah hin a um ve mi dawkaw a si ti zong hi tuchun ni ah hin nan sinah van chim ka duhmi a si. Nu le vialte hna Zohchun awk tlak. Vawlei ah hin vawlei tuanbia kan zoh tik le Baibal tuanbia kan zoh tikah hin nu le zohchun awk tlak i a nungmi fanu fapa le nu le nih Bawipa sinah thla a cam zungzalmi hna an nun ram le an pawngkam kan zoh tikah hin cun ai dawh hringhran. Tuanbia dawh lawng te a chuak. Fale sin Pathian rianṭuan an chuak. Cucaah cun nu le hna a caancaan ahcun nan re a thei tuk ko la. Nan tha a di tuk ko lai. Nan busy tuk hringhran ko lai. Caancaan ahcun American ram le bang ah hin cun rian nan i ti pah, khat lei ah inn lo le inn le lo nan ti pah, fale nan ti pah. Nan busy tuk ko lai. Sihmanhsehlaw nan lungdong hlah u. Luz le Zunit te hna zumhnak bantuk le Monica bantukin mitthli in thla nan cam le Susanna Wortley bantukin harsatnak tampi nan ton ko zongah Bawipa sinah hin kun ve ko rih u. Bawipa sinah hin thlaza cam ko u. Bawipa sin i thlaza nan cam i Bawipa nih hin nan thlacam awknak aw a theih ko. Bawipa nih hin nan mitthli a hmuh ko. Bawipa nih hin nan aw hi a theih ko. Bawipa nih hin nan thil vialte hi an hmuhpiak ko hna. Nu le hna, cuti na nun i cuti na thilrit, cuti na teminnak vialte cu na nun chungah hin Bawipa nih thluachuah an pek lai i na fale ah hin Timote bantuk, Augustine bantuk, Johan, John, Charlie bantuk hi an chuak ko la ti zong kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan chimmi cungah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu caan zong praise worship in Pathian kan thangṭhat ṭhan rih hna lai. Dai tein timi si. Zapi tein kan dir hna lai. Tangah. Atu cu nu le dawtnak kha tlawmte chim khawh ka van i zuam la. A thiatu kha a tlamtling lo ruangah khan tlawm bik minute 2 chim khawh cu kaa zuam ko la. Nu le dawtnak hi chim ahcun a tampi. Nu le hi cu nan sunglawi bak, keimah ka experience in mu. Nu le hi cu nan sunglawi bak ahcun atu hlei in quarantine chung kan um inn kan um ah hin fale tampi nih, pale zong seh, fale zong seh, a dangdang nih nu le zeitluk in dah an biapit le an sunglawi he kan i fiang chinchin la ti ka zumh. Zeiruang te ahcun inn ummi hna nih, nu le inn ummi hna nih zeitindah kan nu le nih hin rawl an kan chumhpiak, zeitindah thil an kan tuahpiak khi mu, zinglei an thawh in zanlei an thawh tiang zeitluk in dah fale take care, fale zohkhenh a herh timi hi kan theih la le kan i fiang chinchin la. Mah cun rian a ṭuanmi hna zong nih rian an ṭuan, an ṭin, an ṭuan kho in zeitluk in dah an tha bat i zeitluk in dah an kan take care dan hi mah hi kan i fiang chinchin la dah ka zumh. Atu nu le an sunglawinak cu atu quarantine chungah hin kei hi Juliet le Abraham le Khasung Capar le Stephen te sinah khin ka hang out, kan um ṭi peng la ka hal tawn mi hna cu na nu ma nan dawt deuh, na pa an ti la mi second pakhat zong kha rau lo, ka nu an ti colh. Mah tluk in cun khi ngakchia te kan lungchung in upat cem kan lungchung zong ah hin nu le hi zeitluk in dah nan rak sunglawi timi kha a lang. Mah cun nichiar te bantuk in vanmi bantuk in nichiar te in vanmi bantuk in a kan umpi tu nan si. Zeitluk in dah nu le nan kan dawt he kan ruat ah hin kan in dawt tuk ve hna, kan i lawm tuk. Atu cu kan dihlak in inn ummi siseh, biakinn chung ummi siseh, kan mit nih kan i chin khawh ahcun kan i chinh la, chin khawh lomi zong a poi lo. Nain keimah nih ka experience le keimah ka nu kong ka chim la. Asinate khan nan nih in ummi seh, ka zon ummi nih seh, nan nu le kong nan ruat cio nak lai kan sawm hna. Mah cu mah nu le ka ti tikah hin a caan tampi cu a cheu cu nu le a ngei lomi an fa ngakchia tein nu le taktak nih a thih piakmi, nu taktak khi mu experience a ngei lomi zong an um. Mah ruangah cun mother figure, nu bantuk ah na ruatmi hna, pa zong an si kho, nu bantuk i mu ka nu bantuk i na tlaihchanmi hna kong kha van ruat u ti kan duh hna. Mah cun a cheu mah a cheu cu nu neih ko na tein nu sin zong ah um lomi, nu le nih philhtakmi tampi, fale zong tampi an um. Mah ruangah cun nu le kong kha kanmah nih kan nu le ti kan ruahmi cio kong kha van ruat ding in kan sawm hna. Atu cu kan mit kei chin hna la, ka nu kong ka chim la na ti khan tlawmte khi sala na tin nan nu le kong kha van ruat ve u ti kan sawm hna. Keimah ka nu kong chim ka duhmi cu ka ngakchia ka chingchiahmi pahnih pathum te ka van chim la. Malaysia khi Thailand in khin Malaysia kan rak ra. Mah ahcun thong kan tla. Mah thong kan tlak cun Daniel khi kum thum kum li lawng si. Mah kum thum kum li lawng si tikah rawl khan nikhat ah voi thum pek mi si la, ngakchia cu nazi pakhat pakhat dan khin an rawl a ṭam. Mah cucu rawl kha pakhat cio in kan pek la, ka nu nih khan amah ta kha ei lo khan a fale kha zeitindah zeitik dah an rak ei la timi kha a chiahpiak hna la. Mah te kha ka nu a ka dawtnak timi kha pakhat ka rak theih khawh. Mah cun pahnihnak ah Laitlang atu ka pa Malaysia kan kal tak hin Laitlang zeitluk in dah ka nu le nu le an rak sunglawi mu. Mah Malaysia kaltak cio mi nu le kan si dih, a hlei ngakchia kanmah ṭhi deuh cu. Mah cun nu ka nu nih hin zinglei tuan tein a tho le rian a va ṭuan le a rak ṭin le ngakchia cu rawl chum mi pakhat hmanh le kan thiam lo le zing a van ṭuan hin rawl a van chum le mah cun kan ei ṭhan. Mah bantuk te pawl ka ruah hin zeitluk in dah ka nu nih a rak ka dawt. Mah cun a donghnak ah keimah he thinhung a tam tukmi ka si le ka thinhung paoh hin innkhan chungah air in khi chuak duh lo hei ti a si lo le ka zawt caan hei ti bantuk ah hin ka nu nih hin ka nak khan a rak ra le ka lu cungah hin ka duh zong duh lo zong hin thla ka campiak. Mah te kha mah pathum kha chim ka duh. Mah lio ah cun nan nu le kong mother figure nu bantukin nan ruahmi hna a cheu tampi zong nan ruat ve hna la. Mah lio kha van ruat ṭhan hna si timi kha chim ka van tuahter duh hna. Mah cun nu a si dingmi siseh ka chim caah nu bantuk i ruahmi vialte hringtu nu hringtu nu zong hringtu nu vialte Bawipa le thluachuahnak ah thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah cun a donghnak ka chim duhmi cu nu nu le hna fale caah hin a zungzal in thluachuah hal piaktu le thlacam piaktu le thluachuah pek piaktu van si ko u. Fale nih hin kan in dawt tuk hna. Mah cun a donghnak ah quote pahnih te chim ka duhmi cu Abraham Lincoln nih a chimmi cu keimah ka sining le keimah ka si lai dingmi vialte hi Ka nu ka nu ka nu ka nu ca ka nu khi leiba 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 ka ngei te I owe it to her te ka nu leiba ka ngei te Abraham Lincoln Laimi nih kan theih tukmi kan uar tukmi minung pakhat ah kan upat bik ni mah hman nih cun ka nu te mah cun ka pa ngun pa nih thawngṭha chim bantuk khan Susanna Wesley a fapa le John Wesley tiang cu sianginn sianginn history tiang ah kan cawngmi si cu mah tiang ah cun mah kha a nu nih thlacam piaknak rak rak tuah piak hlah seh a nu kha a fale he hi history tiang ah kan cawng dingmi khi si lo mah tluk in cun nu le nam biapi mah cu Mahatma Gandhi nih cun a chimmi cu zei paoh hi e te sui sui i kan van khuh bawlung te pawl khi sui in kan van tuam kan van tuam ahcun aa dawh kho ko men asinain ka nu hi zeitluk in ka nu hi zeitindah dawhter ṭhan cu nan tuah nan tuah kho la how who can make his mother more beautiful ate mah ruangah cun nu le vialte na i dawh tuk hna kan in dawt tuk hna vawleicung vialte lak i pa ṭha ṭha nu ṭha ṭha timi vialte hi behind the scenes an hnu lei ahcun nu le support nak ruang le nu le nih rak zohkhenhnak ruangah an cang dihmi si kan i lawm. Chinchin cungah khan kan i lawm. Ruah lo pin ka van thiah chommi si ko nain mah si kho tawk te nu le dawtnak kong kha kan chimh caah kan i lawm. I keimah zong nih khan zapi thlacam hlan deuh ah tiah khan tawi tein nu le upat peknak le lawmhnak ca zong kha tawi te keimah zong van chim ve ka duh. I Bible ca hmun ka van rel ta lai pakhat tein nu le ca tiah Bible ca kan rel tawn zungzal mi phungthluk bia 31 pahranak in 12nak Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi an sung deuh. Cu bantuk mi hmuhbel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Cun phungthluk bia 31 a hme 26 nak in 28 nak tiang kha van rel lai. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar a innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an her an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih a ti ve i an thangṭhat. Hihi nu le caah ka hin phungthluk bia zongah kan hmuh khawhmi si. Tuchun ah hin voidang ahcun sunglawi ti kan i tuahpiak tawn hna i dawh tein kan nu le ṭamh ka hin an lu lai ah pangpar senmi he pangpar a rangmi he kan i tonh hna i cucu upatnak Khrihfabu nih kan i pek hna tiah kan langhternak si. Thlacamnak te zong kan neih tawn hna. Cucu nu le hi kan i conglawmh hna ni ni hi si. I cucu a biapi ngai rua tiah ka ruah. Ya ticun innchungkhar ah nu le hi pa cu innleng ah mi tampi leng rian kan ṭuan ahcun nu le zong hi a leng rian an ṭuan ahcun nihlawh pek si. I ṭuan dingmi kha an i chimh hna i mah kha va ṭuan kha si ko. Rian pakhat kan sok tikah electric rian ah ka va ṭuan lai na ti cun electric certificate neih hau. Nau zohkhenhnak ah kan zoh lai ti cun daycare a cawnpiaknak kha nau cawnpiaknak ning ka thiam ko timi certificate tuah hau. Restaurant ah rawl chuang ka chuang lai nan ti si ahcun rawl chuannak certificate experience maw ka nei ko timi kha aba bia tuluk rawl sen tuluk rawl chuan ka thiam ko timi experience maw certificate maw va piah lawng ah khan rian tuan si ni hlawh pek si nau umnak ding zong ah khan certificate va pek in nau va um si mi Pathian bia ka cawnpiak lai ti si ahcun pastor te hi Khrihfabu nih pastor Pathian bia cawnpiak ding ah tlak hnga maw ti ahcun Bible siang a kai maw kum zeidah kai doctor hna mu mi maw an ti mah hnu lawng ah Khrihfabu ah auh in Pathian bia chimter si anmah sinin thlarau thazaang rak kan pe seh tiah rian fial an si ni hlawh pek an si asinain atu kan chim bantuk kan nu le hi innchungkhar ah nau zong ah kan um rawl an chuang intensin tuahnak ding ah American ram ah intensin tuahnak ding zong ah license neih hau inn zong a kan thianh piak Cucun kan fale kha Bible Pathian bia zong cawnpiak hna. Certificate nei maw, thiamnak nei maw, anmah le si khawh tawk te fale a cawnpiak mi hna an si. Innchungkhar ah ri inn kan phan tawn hi minung tam bik cu rian kan ṭuan hnu kan lawi kan bat hnu kan inn kan phan tawn. Innleng ah rian kan ṭuan kan vak i kan bat hnu ah inn ah kan phan tawn. Kan fale hna i siar an kai i caan cawng an thluak re thei an re thei hnu inn an phan tawn. Mah tik zongah nu le nih chuan ciami nu le hmurka nu le kutke a tomi kan si. Cu vialte cu nu le ke nih nih an thiam lo chun bu tein an theih lo chun bu tein a kan fimtawlmi innchungkhar an si. Va le an fimtawl, fa le kan fimtawltu an si. Voi tampi cu sianginn kan tuahmi i kan re theihnak lawng kha kan ba tuk cang tiah kan chim. Inn i rian kan ṭuan i nihlawh in kan hmuhmi kan ṭuan tikah inn kan ba tuk cang kan ti. Inn kan phanh ahcun rian ṭuan ding kan i ruat ti lo. Innchung ummi kan nu le kha voi tampi cu an um sawsawh rua. Kha vialte rawl an chuanmi, inn an thianhmi, fale an zohkhenhmi kha rian ah kan ruat piak tawn hna lo i a um sawsawhmi ah hin mi tampi kan ruat tawn hna. Asinain nihin ni ah kha vialte an retheihnak kha upatnak kan i pek hna. Fale zong kha kan ti tawnmi hna cu nihin ni ah fale ho paoh nih kan nule kha thank you ti u tiah kan ti hna kaa lawm ka nu kai lawm ti ti u kan ti an ti tawn ni hna si minung tampi cu Karam ah pangpar te an pek hna, ca te an kuat hna ka nu kan i lawm ti an ti. Cu vialte an retheihnak, cu vialte an terhtuahnak cu nihin ni ah hin an cungah lawmhnak kan chimmi si, upatnak kan pek ni hna si. Kan nule vialte hi voi tampi cu ka nu na rawl na chuanmi ṭha lo, ka nu cu na thei lo, ca kong ka nu nangmah na theihmi zeihmanh um lo, holh na thiam lo, zei na thei lo tiah voi tampi hi an re thei ko nain maw kan phurh hna, thangchiat kan phurh tawn hna. An santlaih lonak kha kan hmuh tawn hna. Sihmanhsehlaw nu le hi upat awk a tlakmi an si, lawmhnak an tlakmi an si timi hi thinlung he hin an retheihnak a hmu thiammi si ve ko hna usih. Fale hna, vale hna zong nih cu an retheihnak cu hmuhpiak hna usih law upatnak pe ve tawn hna usih, upatnak pe hna usih. An retheihnak hmuhpiak hna usih. An cungah hin kan i lawm ti hi a chim kho hna usih ti kha van chim ka van duhmi si. Kan Khrihfabu zong ah hin nu le tampi nan um nan cungah kan i lawm. Nan retheihnak, innchungkhar nan zohkhenhnak, Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. A hleikhun in Khrihfabu ah nu le tampi kan i neihmi hna lak zongah ka hin nu can bantukin pa can bantukin a dirmi nu le zong kan i neihmi hna nan um. Nan retheihnak, nan lungretheihnak Bawipa nih in umpi hna lam an hruai hna selaw nihin ni ah hin kha nu le hi innchungkhar caah cun hero taktak nan si. Nan lungṭhulh hlah u. Nan cungah hin nan fale caah Khrihfabu caah innchungkhar caah thazaang kan chuahpiak lengmang ko ti kha van chim ka duh. Ni nu le nei lomi hna, nu le nih thihtak cangmi hna, an nan ca zongah thazaang pek an duh hna. Micheu cu pa le zong kha nu can bantuk a dirmi an um, u le zong kha nu can bantuk a dirmi an um. Kha vialte cung zongah nihin ni ah hin an cungah lawmhnak chim ko hna sih. Nu le pa nei lomi hna kan Bawipa kan Pathian hi a kan zohkhenhtu, a kan fimtawltu, thazaang a kan petu si. Well, nu nei lomi hna zong kan Bawipa Pathian sinah hin thazaang na ṭhan ko hna sih. Kan Bawipa hi kan nu can a si ko timi ti zong kha thazaang pek lunglawmnak tawi te van chim ka duh i thla ka cam hlan ah hnem hnem nih hla kan sak piak lai mah ti cun zapi ca thlacamnak kha ka van deih ṭhan te lai. sik thlu lo in ka fe hawi zong hal lai tiin na ṭuan thlan ti he rian hrang phungtling zei hngal lo fan hiang ka caah kan nu kan dawtnak sungho ka nu aw Pathian nih thluachuah in pe seh. Thluachuak minu na si ka nu aw, ka nu na dawtnak a thlum tuk. Nundaw a ka cawnpiaktu ka nu, merem loin thlaza na cam. Fahniang ka caah a sung tuk ee, ka nu thlacamnak a tling cang. Ka nu, ka nu dawtnak sungho ka nu aw, Pathian nih thluachuah in pe seh. Thluachuak minu na si ka nu aw, ka nu na dawtnak a thlum tuk. Alang lo rili ral in ka nu aw, ngeinak zai hla in kan chawn Mitthlam na cuang i sungho nu aw, Vanhiang nih kan ngai tuk hringhran. Ka nu, ka nu dawtnak sungho ka nu aw, Pathian nih thluachuah in pe seh. Thluachuak minu na si ka nu aw, ka nu na dawtnak a thlum tuk. Ka nu, ka nu dawtnak sungho ka nu aw, Pathian nih thluachuah in pe seh. Thluachuak minu na si ka nu aw, ka nu na dawtnak a thlum tuk. Sile kan zapi tein thlacam hna seh. Dawtnak velngeihnak he a khatmi kan Bawipa kan Pathian, Bawipa na kan dawt, vel na kan neih i Bawipa kan pawng kan kam thawngpang chiat lak le zawtfahnak tampi lak zongah nihin ni tiang lam na kan hruai. Khuaruahhar vansannak, thinphan thlalaunak chungin Bawipa nangmah na kan umpi. Bawipa nihin ni ah nam biakinn ah Bawipa tling tein phan kho hlah hmanh u silaw Bawipa nangmah nih innchungkhar khua kan saknak cio le kan tuntuknak cio ah Bawipa nangmah nih lamnak kan hruainak kan umpi ti kan hngalh caah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa atu lio ah hin kan pawng kan kam ah a zawtfakmi hna. Thilohnak a tongmi hna minung tampi an um. Vawlei pumpi in kan tuar cuahmah lio si. Mah duh in rian hmanh kan pumpawcawmnak hmanh kan ṭuan kho lo i Bawipa nangmah thangṭhatnak zong ah Bawipa kan rak ra kho hna lo. Hi lio lak zong ah hin Bawipa nangmah kan i sawm ṭhan. A zawmi vialte hna caah Bawipa thla kan cam. Atu lio zawtnak hi pum zawtnak lawng hmanh si loin thinlung zong re a thei tukmi zawtnak a si. Maw Bawipa nangmah nih a zawmi vialte hna umpi hna law thinlung ruahnak thazaang ṭhawnnak rak pe hna. Bawipa si-ai an i conghnak, ei le din an i conghnak vialte thluachuahnak pe hna law Maw Bawipa damnak zong kan hmuh ṭhan khawh nakhnga a zawmi vialte an caah thla kan cam. Atu lio Bawipa thil lonak a tongmi hna tangtangmi chungkhar vialte an ca zong ah thla kan cam. Thihnak kan ton cio cio ko hmanh ah Bawipa tu lio Bawipa thi lonak tormi vialte hi an ca a fak khun. Bawi Bawipa ngaihchiat ah tongmi tangtangmi vialte hna zong nangmah in rak hnem hna umpi hna law thinlung thazaang rak pe ko hna. A hlei in Bawipa tu lio Bawipa COVID-19 zawtnak ruangah a re thei khunmi sabawi te sana seh nurse siamah te Bawipa first responder pawl an ca zong a thla kan cam. Tulio ah rethei khun in Bawipa thinphannak tampi lakah rian ṭuanmi an si. Nangmah nih Bawipa thazaang pe ko hna. Minung nunnak an khamhnak ah rian an ṭuannak ah Bawipa umpi hna law Bawipa nangmah rak veng hna law an kutke an fimthiamnak thluachuahnak pe hna law mi tampi nih anmah thawngin damnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Bawipa cu lawng hmanh si loin atu lio ah Bawipa Kawlram ca zongah thla kan cam. Hi bantuk zawtnak thinphannak lio zongah Bawipa ral ruangah thinphang thlalau ummi Bawipa thlang Lairam ummi kan u kan nau hna ca zongah thla kan cam. Hlei khun in Palewa peng hrawng a ummi hna an caah thla kan cam. Bawipa ral lakah um liomi an si. Bawipa an inn an lo zongah um ngam loin a tli a zammi hna, ei awk ca lungrethei in a ummi hna, inn le lonak dornak zong nei lomi hna dirhmun an um lio si. Bawipa nangmah nih umpi hna, Bawipa miphun, mi thinlung Bawipa sinah rian rak ṭuan law, minung tampi an caah hnem khotu, bawm khotu an um nakhnga Bawipa nangmah rak bawm ko hna. Atu lio thawngpang chiat lakah hi bantukin Bawipa lungretheihnak an ton tikah an caah har tuk hringhran ko lai. Bawmh an duh ko nain bawmh ngam loin Bawipa langpar in zoh sawhmi zong Bawipa ka tampi um ko lai. Hi lio caan ah hin nangmah nih thazaang pe hna, rak hnem hna law. Cuticun Bawipa hi Kawlram ral zong hi Bawipa a daih ṭhan colh i hi bantuk harnak a tongmi hna zong hnem khotu Bawipa kan si cio khawh nakhnga Bawipa retheih in lungretheih tuarmi vialte hna Kawlram mi hna ca zong Bawipa thla kan cam. Hleikhun Bawipa kan Khrihfabu innchungkhar cia ca zongah ni ni tiang damnak he lamnak kan hruai Khrihfabu zong mualpho lo tein lamnak kan chiah innchungkhar zong nihin ni tiang kan khuasak kan tuntuknak ah na kan umpi caah Bawipa kan i lawm. Bawipa tu lio thawngpang ruangah minung thinlung a zaw pum a zawmi zong kan um thinlung ruahnak in Bawipa a zawmi zong kan um hna lungretheih in ummi zong kan um hna cu chung zongah Bawipa nihin ni caan theng te zongah nangmah sinah thazaang a lak ṭhan khomi kan si cio khawh nakhnga hi harnak lungretheihnak hi nangmah bia in nangmah Bawipa sinin a tei khomi kan si khawhnak Bawipa kan bawm ṭhan ko. A hlei khun in Bawipa nihin ni ah hin hringtu kan nu le vialte hna caah thla kan cam. Bawipa hringtu nu le hi nangmah nih na kan pekmi vawlei cungah sunglawi tukmi nu le an si. Nangmah nih nihin ni tiang lunun ngandamnak hna na pekmi hna cung Bawipa kan i lawm i hi bantukin Bawipa a kan zohkhenhtu a kan cawmkhengtu nu le kan neih ca zongah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nangmah nih thluachuahnak pe hna, an retheihnak, an thinlung retheihnak, an kutke retheihnak, Bawipa an ruahnak ah retheihnak tampi an tong. Cu chung zongah Bawipa nangmah nih umpi ṭhan hna law a thar in Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ṭhan ko hna. Lunun ngandamnak pe ko hna tiah nu le hringtu nu le vialte an ca zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa nu le hna hi innchungkhar zohkhenhmi an si. An kut an ke, an puar an ka in a kan zohkhenhnak ah nangmah nih thluachuahnak pe hna law fale caah thluachuahnak an hmuh i Bawipa innchungkhar ah lawmhnak muisam a cuantermi an si i a lutmi innchungkhar a lutmi vialte lawmhnak zaangdamnak an hmumi an si khawh nakhnga an kut an ke zong thluachuahnak pe ko hna. Innchungkhar khuasak an tuntuknak ah vale an zohkhenhnak zongah nangmah nih lam rak hruai hna umpi ko hna. Bawipa fale caah thluachuahnak pe hna law Pathian bia an cawnpiaknak hna an hmurka hi Bawipa nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak ko. Cuticun fale zong nangmah duhning in lam a hruai khomi, innchungkhar zong nangmah muisam a cuanter khomi nupi ṭha, nu hringtu nu ṭha an si khawh nakhnga nangmah nih bawmchan ṭhan ko hna. Khrihfabu zongah nucan bantukin kan ruahmi hna tampi an um. Nangmah nih nihin ni tiang lam na hruaimi hna cung kan i lawm hna i hmailei zongah Bawipa Khrihfabu zongah nucan ah an dir i Khrihfabu a kan zohkhenhnak zongah Bawipa nangmah nih lam rak hruai in umpi ṭhan ko hna. Voi tampi cu nu le hi innchungkhar ah a phunzaimi le maw Bawipa a um sawsawhmi ah kan ruah tawn hna. Bawipa cu vialte zong cu kan thinlung ah nangmah nih rian rak ṭuan ṭhan law fale hna vale hna le innchungkhar khuasami hna nih hin nu le an retheihnak nu le Bawipa an temṭuannak le Bawipa an retheihnak vialte a hmu khomi kan si khawh nakhnga kannih vialte zong Bawipa kan bawm ṭhan law cuticun nu le upatnak pek a theimi nu le retheihnak a hmu thiammi nu le cungah lawmhnak a chim khomi kan si khawh nakhnga Bawipa kan bawm hram ko. Ni ni ah nu le nei lomi hna an ca zongah thla kan cam. Maw Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau in umpi hna law nu can pa can taktak kan neihmi Bawipa nangmah na si. Bawipa an nunnak ah nangmah nih nu can in na dirpiak hna i na philh hna lo i na zohkhenh hna i na umpinak hna kha nihin ni caan thengte zong a thar in van theihter ṭhan hna law Bawipa an thinlung ah an ruahnak ah nu le nei lo vialte hna caah kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah nu can na sinak a thar in an thinlung ah an theih ṭhan khawh nakhnga hnangamnak lawmhnak an hmuh ve ṭhan khawh nakhnga an ca zongah thla kan cam. Nihin ni ah nu le caah Bawipa upat hnga tluk in upatnak a pe lomi tampi kan um. Lawmhnak chim hnga tluk in lawmhnak a chim lomi zong, a chim thiam lomi zong, chim awk a hngal lomi zong minung tampi kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih nu le vialte hna in hmang in thluachuahnak na kan pek zia le nu le hna hmang in Bawipa nangmah nih na kan umpi zia nu le hna hmang in na kutke kan hmuh khawhnak zia hi a thar in kan theihter ṭhan ko. Ni ni tiang lam na kan hruai na kan dawt nu le hna na kan pekmi cungah kan i lawm. Bawipa a tang rihmi kan caan zong nangmah kut ah kan i chanh. A kan khamtu Khrih Jesuh min thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Kan zapi thla kan cam hna lai. Kan nunnak a ngeitu, zeizong vialte a sal i a salmi dihlak cung a nawl ngeitu kannih kan biakmi kan Pathian, a hmaisa bik an min kan a thangṭhat na sin ah lawmhnak bia kan chim. A nungmi kan Pathian, zan khuamui caan chung hna zong in zing ni ceu khuadawh na ni thiang sunglawi hna na kan hlenhmi hna dam tein na kan hman na kan phaktelmi cung zong na sin lawmhnak bia kan chim. A nungmi kan Pathian, tuzing na ni thiang sunglawi hna zongah Thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi hna kan hmang ka Pa sunglawi tuk hringhran. Ka Pa ka Pathian cu lawng si lo nihin ni thengte hna zong Bawipa ka Pathian hringtu nu le ni Bawipa sunglawi tukmi ni le caan hna Bawipa ka Pathian hika hmun in kan hman tikah ka pa nu le vialte hna zong nih Bawipa na dawtnak zeitluk dah thuh san zia zong kha rak theihter ṭhan hna law Bawipa chungkhal caah Bawipa fanu fapa caah Bawipa Khrihfabu caah zeitluk in dah nu le an biapit ti zong kha rak theihter ṭhan hna law cuticun ka pa nangmah tu nih sullam nei tein nun a hmang khomi nu an can khawh nakhnga zong an caah thla kan cam. A nungmi kan Pathian tuzing caan ah tuchun caan ah Bawipa caan kan hmannak a hramthawk in kan laifang kan dongh tiang zong nangmah nih lam na kan hruai na kan huhphenh. A nungmi kan Pathian ka Pa na Fapa hmangin Bawipa kan theihmi ka Pa nu le nu le ṭhithruainak helh zia zong Bawipa ka Pathian kan theihmi na Fapa hmurka lei dang zong kha Bawipa kan Khrihfabu caah nu le kan dihlak ca zong nangmah nih a thar in thlua kan chuahpiak hram ko. Bawipa hmailei ah sullam nei tein Bawipa nu le zong nih an hman khawh nakhnga ding caah thlua chuah hram ko ti zong a caah thla kan cam. A nungmi kan biakmi kan Pathian cu lawng si loin nihin ni caan ah Bawipa a tlung cuahmah mi rai ruangah kan Khrihfabu hna zong Bawipa ka Pathian hmunkhat te nangmah thangṭhat ṭi kho loin Bawipa thlakhat chung kan um cang. Bawipa nangmah tu nih kan umnak hmun cio a lam kan hruai damnak thluachuahnak he lam kan hruai law Ka Pa ka Pathian a ra laimi caan chung hna zong a Bawipa hi bantuk tein hmunkhat te na biakinn thiang a Bawipa dam le lawm tein ai hmu tong kho ṭhanmi le sunglawi tein thangṭhatnak caan ṭha an pe kho ṭhanmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa kan um kan kalnak kan luhchuahnak kan ṭhut kan dilnak kan ṭuan kan holkolnak cio ana thluachuahnak he lam kan hruai ko ti zong na sin a bawm hal in thla kan cam. A nungmi kan Pathian kan lawm tuk tu chun kan thangṭhatnak kan caan kan donghter cang lai. Kan caan tang rimi kan nunnak kan sining dihlak na kut thiang chung kan chanh. Khamhtu na sin a lunglawm tein thla cam kan Pathian. Amen.